Hello guys, làm số của sa hay hai anh channel lo. Những cái số tin này anh blog những cái tham gia những nó xài mi anh nó này chứ xài mà này. Ang han tong mà xe leo hơn xe blog start khai trong blog và start khai riêng với trong học lại các bạn. Đây có là video đấy mẹ với trong con jaga bere jaga con bong zayang các bạn. Bere nya borang pisa này đi barang bro kering các bạn. Bere jaga video ro khai jaga. Nako mang kolaman somayo ang kaba nako mang ngu tu tongo sao ngata tamsa bidro khayan kisa pana mut kre ngata tawang kisa reels khaya no ne wan sagi tongma se biang kha biang masana reels khanya hene lobe san wala reels khaya mobile rom de ni sama bo mobile borom no se mai sana thongni ara tin mai sali ya gudok ni mai se yang gudong mang sana shele so ga bagi hinga actually tini anga sung mai khuyabla mai khuyanga gudok bai gudok win chak khamu gudok kha hamza gudok hamza yange daily hayang thangabla nga bagi anga sukjala mo seyata ge bosa jong jang thaka ang mia horabo mai onek tait ke jaja ge mia sarik phasingo bo ang mai tait ke jaja ge tini phungo chakhang ke ba takhe anga sung mai khuyang jongta 오케이 다음 가냐냐 오 피아노 그 못하자 야나 너가로 서재 까지 안 배는 타나죠 비디오 가대 배는 타나죠 배라냐 타나 당래 기사 배라는 버스 배라 칸나 이거리 selama 진짜 yang sama berana sebab bordan berana yang wana jongan bo mai sabe sare ang berana sol okhor phega ang berana ni baga okhor ma sawai sabanyo nano songna aro talangai thangjagosi borong ni aro se waisabano hor ngai mai mui sao sima hasiwang ke aro ko tang video ro khaibo jaglia ke mo ke next dino horni mui songna nai tongman ta thepong awon ro khainai anga suksana mo song honai thepong awon ro khaimani bo haingno norok paithak jate na kangka saimanai nai tongdi ke tabung kang oro tespata sakang tung riwi nai kanai wa center por thok riwi rekha akon kha yang wasano je akorok mosorok akon rok risonok to thubai rok budok jak tongmai mani abono riwi rekha gatabo pona kisa wasmano fry khainani bagui risinai tonsinai kisa jaga aborok to sek san nanga ha debana abo jeton rungu chalangthok bringthok jeton kwrung hingke pias ke riliya do rison rejakni pias riliya ta jaga thebong muiyo hingke berama kisa riwi rekha তারপরে গানকে ওজায়গা যে মশলা নাংমানি ওই বাসিনাই আং নরক নাই টংদি পাইথক জরতে লগির বই আনি ব্লগ ন গে আং বো ভাইকে সং আনি লাইভ নি ফিয়াবা আং থেপং মই রক মা সংয়া বলতে আং আমাকে রক আওয়ান্দর রক আকন আং ওয়াইসিপন সংয়াকো দ গে আবাগৈ awna sek niyam karon rok siyata hingke angka jana mosong phiaba ang thepong connect no hamjago thepong umte belai kotor ro mane puk tongai thanga kang hamjai do umte haisi konjorao hingke kang graka hamjago gudok rok tesa kuluyo hingke to gudok hai deba hingke usuk kotor ongtha to gudok to chaya awandro hingke tai haino thok rok bai songno mangso rok bakon bai hingkaise thogo hingke waisipano machaya khu taklai ni tom haike rok chab chajagya hingke waisa chuk chakha hingke norok no phunuknai blog o phunuknai waisa chuk jodi chakha hingke niji norok bo thepong koribla buino oro je khago yakanai nahara yakanai chamani hingke ba niji norok tongkha hingke to dam tongba tini khanani bisingo pono nahara yakanai norok no phunugui mano chawi hingke tabo hingke ang oro moji ribaikha kon ribaikha hingke
bwtwi rwui sinai kisan jaga tabukhe manakhe jat moji rwbai khe bwla hwnkhe ang bwtwi no rwui sinai tamo funani bagwi bwtwi kwbang khai no rwnai jat munani bagwi norok naichong di. Thaichuk guys norok simi chao status rwmai ya tini khe ang chasinai. Berselaibai. Một cái xe trồng một khơi bùa stack cho ra sai một khép mà khi ta khai sai trồng hơn bọn tiếng cam tăng xin mà đi bóc khóc phari thang à ball film mà đi bóc khóc phari thang cả salon ke কোন জায়গা থানজে বা টংমানি ভিডিও খাইজা গিয়া দিন সালো থাইছে মুখ সালাইকা গাবা থুকা bohok sakha mosoriok mani del delia kahite punja guru goi bolok khaije kon boya norok buring silangjori kamna rang robo kering ka beranya ni beranya barang nanya diba beranya ni bo kun jaga beraja gya ge sel sele rong ka ba ge nogon tongjago sariko khai mami songmani tangmala jorang ke norang blog tam nok bisibak nogo tongo ke kisa cooking gong video nogo ta saksi mashiwa nge khali berai abo ke nogo tongo somai kore nga tangmala won ka ke nogon tongjago masing gele program logo thanjog ba nogo tongga ya purke Gay beranya bawa para kan rogo besok beranya bah berak hewa loyong ngka bah ang berak jaga nogo tonggo tuwa di borokai tak tamas jon nggak tak ke buat kerja tu yang masa jong te thaisa tonggo ngka bah mo roy bandim tu maningan mo bokta te tonggo ngka mo nan tahu jong khas jong sa jong ni buku bakal khoze nani Porque mucha tonga nai tong diyorum sinago jawai mai rok sa ya bla jor jor simis mai sa jawon ke mai mi ro song ja ya muya tong nai tong mai ku ja